Abih bang mĭt wa, ih ƀuôn sang khăp ing mơnit anai kơmơi mơđung hăng tơlơi yet lĕ. Anai lĕ jing lơ 30 laih, ñu pih blan lah, tuč kơ blan 7 mĭt wa. Anŭn tơlơi tŭm klŭng kơmơi yet lĕ, ră ruai ƀơi anih, ră ruai anai rai ta ƀuh klă, ră anai mơ̆ng thŭn blan anai lĕ, thŭn 2025 anai, hmâo tơlơi rŭng răng hăng tơlơi dua pô djuai ania anai. Thái hăng Campuchia. Yua anŭn tơlơi rŭng anai hiư̆m pă ta ƀuh, hmâo mơ̆ lợi kơ Campuchia, hmâo mơ̆ mơak kơ ƀing mơnuih Việt Nam, lu čar mơkŏn. Tui kơ mơi sem lăng ƀuh klă ră anai ană ñu rĭm čar kơ tơlơi ñu iâu ƀing lĕ hăng tơlơi plư, Trung Quốc, thuê lŏn, čar Campuchia hmâo 90 thŭn. Ñu iâu khu tam giác vàng, khu tự trị anŭn. Anŭn hă anai khu tự trị tức là khu ma ñu iâu ƀu thâo krăn pô lơi jing hlơi tiếp tay. Tiếp tay tức là hŭ mơ̆ng tơbiă Hun Sen Hun Manet, tơ mơnă ñu. Thuê kơ lŏn anŭn lĕ jing Trung Quốc. Ñu bí mật, tuyệt mật, ta biết. Anŭn hlơi lĕ ƀơi đe tơngan, ñu hăng tơlơi plư anŭn lĕ. Tơlơi đào lửa anŭn lĕ, anŭn hiư̆m pă, nao hăng tơlơi djai. Bang tơlơi djai 99% djai. Čô 20% đôč tui pơpăt lĕ, tơdah sang anŏ tui hmâo prăk čuh. Ƀôdah ƀu hmâo prăk čuh, ñu tah lŏm ta kơ ñu ngă. Đa ñu sĭ, klĭ kliăng drah tăk, tăm yơh sĭ pô bleh, sĭ hơtai lŏm ta kơ ñu mă. Anŭn tơlơi blơi anŭn mơ̆ng Trung Quốc lĕ. Ƀu. Tăp năng ñu mă mơnuih ta, ană mơnuih ta anai yơh. Ñu iâu thí nghiệm kơ tơlơi ngă ia drao. Đa lĕ thí nghiệm ia drao, đa lĕ thí nghiệm kơ tơlơi hơdip mơ̆ng klĭ kliăng ta kơ̆t tui hơdip ñu ngă abih yơh. Anŭn anai khu tam giác vàng anai hiư̆m lă pă lĕ hơbran mă lă đa 500 triệu đa 1 tỷ đa hơbran mă bruă kơ̆t. Anŭn mơnuih Yuan iâu mơ̆. Ñu iâu việc nhẹ lương cao anai, nhẹ dạ cả tin anŭn, tui anŭn yơh. Kơ tơlơi kiăng nao mă bruă ƀơi anih Campuchia. Samơ̆ lĕ lu lĕ kơ anŭn hiư̆m pă nao mă bruă. Nao hăng tơlơi plư sel lu yơh, ƀu hmâo kơ tơlơi nao ƀơi lĕ ñu nao quán casino. Kiăng quán casino anai lĕ lu bruă ñu kiăng thâo plư pô dih, plư pô anai tar ƀar wơ̆t ƀu djơ̆ riêng kơ čar kơ tơlơi Việt Nam ôh, lu čar mơkŏn dơ̆ng. Kơ tơlơi anai hmâo kơ tơlơi ta ƀuh. Kơ tơlơi pơmă, tơlơi anih Campuchia ƀu hmâo lĕ tăp năng. Laih dơ̆ng ih hmư̆ tơlơi thủ tướng, laih dơ̆ng čar Campuchia khua Hun Sen. Hun Sen hiăp ñu lĕ. Ñu lĕ ƀu djơ̆ soh mơi ôh ñu lĕ, lŏn mơi tui hlơi kơ mơi thuê ñu lĕ. Samơ̆ hlơi ƀing hưp ham kơ prăk anai ñu ƀu chịu yơh ñu lĕ. Mơi ƀu hmâo iâu ñu ôh. Ih ƀuh. Ƀing kiăng prăk, ƀing tham lam ñu lĕ. Ñu chịu trách nhiệm kơ ñu, yua ñu tham lam yơh. Ñu pơp kăn tơlơi anŭn. Samơ̆ tơdah ƀu hmâo ôh ƀing ñu dŏ ƀơi anŭn tơdah ta tlah hăng tơlơi găl. Ƀu hmâo ôh khu tam giác vàng anai lĕ ƀu hmâo ôh ñu thuê Trung Quốc. Anai ñu mơnuih čang nao ƀơi anŭn. Ta ƀu čang nao ôh. Yua ñu pŏk ƀơi anŭn ñu ngă mơi kơ tơlơi kâo rĭm čô mơnuih lăm čar Việt Nam. Lăm ha blan 5000 kơ mơnuih luč, djai luč. Yua kơ tơbiă mơ̆ng khu tam giác vàng anai. Anŭn kơ mơi hmâo sa video. Ră anai lĕ arăng hmâo blah, Thái blah anai hmâo djơ̆ anih anai blah ƀơi anih khu tam giác vàng anai lĕ, khu tự trị anai lĕ. Ƀơi Trung Quốc thuê anai lĕ. Hmâo pơčah lah tăm lĕ tơ jing. Anih anai lĕ anih ñu iâu anih sô. Khu tam giác vàng khối sô anai, anai phrâo anai ka pơčah lĕ mơ̆. Anai anŏ sô anai anŏ đuaĭ čah lah lĕ. Lu mơnuih Trung Quốc mơ̆ng anŭn wơ̆t Lào. Việt Nam ñu lu nhất. Abih bang hơnai lĕ ñu hmâo mă klĕ lĕ hmâo 161 čô. Kơ tơlơi tơbiă klĕ, lŏ đuaĭ klĕ pơ anih lŏn čar Việt Nam. Mă đa đa djai ƀu thâo tơm ƀơi tơm ƀâo kơ mơnuih anŭn. Kơ tơlơi yua kơ Trung Quốc, mưu kế Trung Quốc ñu ngă kiăng prai kơ mơnuih Việt Nam, mĕt wa. Anŭn mơ̆ng anai ƀơi brơi ih sem lăng tơlơi video ƀơi lŏn anai. Anai mĕt wa. Quốc tế Mộc Bài, Tây Ninh. Quốc tế Mộc Bài, Tây Ninh này, nó cả mơnuih này, ƀiă. 161 công dân Việt Nam từng sa chân vào các đường dây lừa đảo xuyên quốc gia tại Campuchia đã chính thức trở về nước. Mỗi người mang theo một câu chuyện mà họ không muốn kể lại, câu chuyện của những người mưu sinh bị lợi dụng, những lời hứa việc nhẹ lương cao trên mạng xã hội. Việc nhẹ lương cao này trên mạng xã hội này. Và cả những người sống như từng giữ một mô hình tội phạm công nghệ ngụy trang dưới vỏ bọc công ty logistics hay đầu tư tài chính. Họ từng là nhân viên bị ép giả danh công an, điện lực, nhân viên thuế hay bạn trai, bạn gái online để lừa gạt đồng bào trong nước. Nếu không đạt chỉ tiêu, sẽ bị đánh, bỏ đói, trích điện, những biện pháp quản lý nhân sự đầy ám ảnh trong những nhà máy sản xuất lừa đảo công nghiệp số. Thảm kịch đó không phải chuyện Anai Trung Quốc cho đào tạo vậy á. Lơi thâo mă bruă lĕ či hmâo sai wă ñu mă lĕ mă thâo ih pă. Djai, leh dơ̆ng yŭk điện, ta tơ̆n lu ñu khĭn lu ta bruă kăn vậy á. Nơi đất khách mà còn phơi bày một mạng lưới lừa đảo xuyên biên giới đang bám rễ sâu vào cả khu vực Đông Nam Á. Những chiến dịch truy quét quy mô lớn đang được Campuchia triển khai với sự phối hợp của Trung Quốc và các quốc gia liên quan, hàng nghìn nghi phạm bị bắt giữ, hàng tấn tang vật bị thu giữ. Thủ tướng Campuchia tuyên bố sẽ làm sạch tận gốc, khôi phục danh dự quốc gia và cho các ông trùm lừa đảo biết thế nào là không còn đường thoát. Nhưng liệu những cuộc ra quân dồn dập Yua lĕ anŭn yơh kơ lĕ abih bang bruă, lĕ yua lĕ hmâo tơlơi rŭng anai lĕ, mă anai hiư̆m pă ta ƀuh. Yua kơ biă mơ̆ng tơlơi khua kơ ñu pô. Tui ta ƀuh lĕ hiư̆m pă lĕ, khu anih, yua khu tam giác vàng. Anai ñu anih čar Campuchia, Campuchia ñu thâo yơh. Yua hiư̆m pă lĕ ñu tui thuê Trung Quốc, leh tui ñu lợi dụng mông anai mơ̆ ñu lĕ, ñu truy quét, samơ̆ truy quét bề mặt rơngiao đôč či čơm abih bang amăng lăm tơ ñu anai lĕ jing ñu hmâo hối lộ leh. Yua kơ anŏ sa anŭn ka ƀu pơčah ôh. Tui ta ƀuh lĕ hrơi tơm brơi, hrơi tơm brơi lĕ jing lơ 27 hrơi tơm dih. Truh hrơi tơm brơi lơ 28, sapăn. Hrơi anai lĕ jing lơ 30 leh, mă mơ̆ng lơ 28, lơ 20, 30 anai lĕ. Anai ñu mơ̆ hiư̆m pă. Blan 7, abih blan 7 anai. Kơnơ̆ng pơčah hơnai lĕ ka ƀu nao brâo hơnai anŭn ka tui ĕp ƀuh, anŭn ka ƀu pơčah ôh anŭn. Samơ̆ hlâo Tổng thống Donald Trump yom jưh dơi hĭ kiăng đàm phán dua boh djuai ania anai. Anai ta lăng nao phương hướng Việt Nam hăng Campuchia mơ̆ng anai pơ anăp. Leh dơ̆ng khu tự trị anŭn añ dŏ hmâo tồn tại mơ̆ ƀơi anih Campuchia. Ƀôdah lu mơ̆ mơnuih kiăng nao mă bruă anŭn dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp. Tui kơ mơi kiăng, leh dơ̆ng ană ƀôn sang, lu mơnuih. Ta ƀu kiăng ôh, ƀơi anih Campuchia hmâo tồn tại ñu yua khu tự trị. Kơ tơlơi thuê kơ Trung Quốc 99 năm anai. Ta ƀu kiăng tơ anŭn yơh. Tơdah ñu hmâo tồn tại ƀơi anŭn nanao, ƀơi anŭn lĕ mơnuih người ană ƀôn sang anai djai yua. Djai hiư̆m pă ñu plư lu mơ̆ kơ tăp năng ñu hmâo plư đa ñu bắt cóc ñu ngă đa. Samơ̆ kiăng Hun Sen lĕ anai tham việc nhẹ lương cao ñu lĕ. Hun Sen lĕ anŭn. Samơ̆ ƀing anŭn mă bruă anŭn ngă hră liên công ty anai, liên công ty adih ñu tham anŭn yơh. Pơ ană ƀôn sang ƀu hmâo tham kơnơ̆ng dŏ pơ hma, ƀôdah dŏ pơ sang đôč ñu tlĕ mă. Kiăng čuh prăk hiư̆m pă, đa 500 triệu. Đa 1 tỷ đa, đa 100 triệu, 50 triệu đa, čuh mă. Tui kơ mơi hmư̆ ƀă anih kơ, anih kơ tring plơi ñu yua Sung Lê. Dua amai adơi kơ anai arăng mơ̆ ră mă, ñu čuh hai rơtuh triệu ƀu yơh. Mĭ ma kơ sĭ lŏn. Tơ anŭn lah. Yua kơ lĕ, ta ƀuh kơ lĕ anai lĕ. Ƀu djơ̆ anŭn mă bruă hơnai lĕ ñu ngă mơ̆ kơ, yua kơ ñu lu pơmă. Ñu kiăng prai ƀing mơnuih ƀôn sang. Tơdah ta ih hmâo răng ôh yang ƀôn sang. Tơ kơ mơi ủng hộ ta 100% ta ƀu kiăng tơ kơ pô kơ ƀuh kơ kiăng lĕ. Prai hĭ khu tự trị anŭn ƀu brơi mơnuih Trung Quốc leh dơ̆ng mŭt tơma leh dơ̆ng ñu plư ană ƀôn sang. Trung Quốc ñu kơnơ̆ng hơčâo đôč yơh ñu dŏ pơ anŭn, kơnơ̆ng ñu yua chủ mưu. Pơ ƀing mơnuih người Việt dơ̆ng người Việt đôč. Ƀu djơ̆ Campuchia, ƀu djơ̆ Trung Quốc, ñu mă mơnuih dơ̆ng Yuan mơ̆ người Việt dơ̆ng người Việt mơ̆, plư dơ̆ng người Việt mơ̆, kŏp djai, đa ủng hộ ngă anai. Đa tơlơi pơyom dê anai, đa phung găp juăt anai, đa ayŏng adơi ñu ngă anai ƀu yơh. Ñu ngă ƀu yơh tŏng ten tăm ñu plư čơmă ñu tơsĭ pơ anih Campuchia. Anŭn tơlơi mơtă mơtăn kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang Dega ta ƀu ih tăm lăng ôh kơ bruă kơ tơlơi tăm plư tơ ih. Brơi tơ ih thâo tŭ iăt hơnih. Leh dơ̆ng pă ih nao pă ih dŏ hmâo khŏm dua čô tlâo čô hiư̆m pă ih lăng krăn kah ih hiăp ta ƀu kăn nao hiăp ôh. Yua rơnŭk thŭn blan anai hrơi tuč leh. Anai ta ƀuh yơh. Yua phrâo hmâo tơlơi rŭng anai. Ƀing tơpul Campuchia hmâo kết hợp hăng Việt Nam tui mă klĕ mơnuih, tui mơnuih pơ mơnuih. Tơdah ƀu hmâo tơlơi rŭng hiư̆m pă, tui djai nanao. Pơkă ƀu lĕ Yuan Jrai Dega ta djai mơ̆n. Mơ̆ng anŭn lu dŏ djai. Yua kơ lĕ tơlơi plư. Tăp năng ñu brơi ƀơ̆ng keo, tăp năng ñu tlĕ pơ sang. Nao mă pơpơ̆k hma dah ih rơbat pơtlĕ keo mă pơtlĕ tăm ñu mơsĕ. Keo tơ mă phui mơnŭ tăm ñu rơbat sang. Anŭn mơi brơi sem lăng biă kơ tơlơi video hăng tơlơi ră lĕ anai khu tam giác vàng anai. Brơi ƀuh anai. Hôm nay được trở về, tôi cảm thấy như được sống lại lần nữa, anh Đê xúc động nói. Sau khi làm thủ tục tiếp nhận và sàng lọc, lực lượng chức năng phát hiện có 89 người trong số này đã vượt biên trái phép. Hiện lực lượng biên phòng Tây Ninh đang phối hợp với các cơ quan điều tra làm rõ thêm để không bỏ sót bất kỳ tình tiết quan trọng nào trong hành trình đi tìm giấc mơ đổi đời tại Campuchia. Còn lại 72 người khác có hộ chiếu và xuất cảnh hợp pháp nhưng cũng đang bị nghi vấn liên quan đến các hoạt động phi pháp, đặc biệt là trong lĩnh vực lừa đảo qua không gian mạng. Sau khi tiếp nhận, toàn bộ 161 công dân được bàn giao ngay cho Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Thuận, Vĩnh Nghĩa, nhằm làm rõ thêm nhiều nghi vấn liên quan đến hành trình sang Campuchia của họ. Và câu chuyện chưa dừng lại ở đó. Chỉ cách đây ít ngày, lực lượng chức năng Tây Ninh cũng tiếp Ok, bơni abih bang met wa, ih ƀuôn sang ih hmư̆ laih mơi mđung tơlơi video ƀơi tlôn anai, ih ƀuh laih. Kơ tơlơi tŭm klŭm mơi mtă mơtăn hăng ană ƀuôn sang Dega ta mơ̆ng anai pơ anăp, anăm lĕ luh kơ anăm plư ôh. Laih dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp hmâo tơlơi rŭng dua pô djuai ania anai, hiư̆m pă Việt Nam hăng Campuchia. Kơ tơlơi guai, laih dơ̆ng kơ tơlơi boh phao, hơnai arăng nghi ngờ lĕ Việt Nam hmâo gum gôp tơlơi phao kơtuang, laih kơ tơlơi djru ngă kơ Thái, laih dơ̆ng wơ̆t Lào, ăt ñu hmâo rŭng mơ̆n kơ tơlơi anai, yua boh phao mơ̆ng Thái, pap ñu, boh phao mơ̆ng čar Kur pơnah anai truh anih čar Lào hmâo tơlơi djai tŭ mơnuih, yua anŭn hơnai tlâo boh djuai ania anai tơlơi ƀu hmâo tơlơi tăp năng ôh met wa. Bơni ƀuôn sang khăp ƀing tơlơi Jrai New Frame čih tơlơi dlê hmâo mơnit mông tơlơi ƀơi mđung krăp rơmông. Anai lĕ jing lơ 30 laih met wa ah, kơ tơlơi tŭm klŭm abih blan 7 anai. Kơ čơm nao blan 6 pơ anăp dơ̆ng hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi truh. Kơkuh bơni ƀuôn sang khăp ƀing sĭt lăng tơlơi Jrai New Frame anai.